langa ndine Stanford Sinyangwe nembusa wa Pentecostal Assemblies of Malawi. Ndifuna tigambirane tonse pamutu woti mavuto ako simuyaya ipembere. Atate muzina la Yesu mwenera ulemu ndi matamando tiyankhuleni. Darisani mabeses anthu, darisani Malawi, darisani a president athu, darisani ma minister, darisani onse amene magwira ntchito ma department osiyana mdziko la Malawi. Pamene tikuyankhula mawu atate mutiyankhule muzina la Yesu tapemphera. Amen. Amen. Tamuza neba na utineba. Neba. Vuto lako simu yaya. Vuto lako simu yaya. Kulira kwako simu yaya. Kulira kwako simu yaya. Kusekedwa kwako simu yaya. Kusekedwa kwako simu yaya. Ambuye azayanka. Ambuye azayanka. Adani yako azaona ulemerero. Adani yako azaona ulemerero. Haleluya. Amen. Ndiyankhule nkhani ya Lazaro mu Yohani 11 ndimeoyamba. Panali Lazaro amakhala mu musi wa Betania. Akukhala mu musi wa Betania anadwala ntenda yakayakaya. Tamuza neba unene kuti anadwala ntenda yakayakaya. Haleluya. Amen. Anatumiza ripoti kwa Ambuye Yesu kuti ubale wako amene umamkonda kwambiri watani wadwala. Yesu anayankha kuti kudwalaku sikuli kwa imfa koma kuti ulemerero wa Mulungu ukaonekere kuti mwana wa munthu alemekezedwe. Amen. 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 Ulemerero wa Mulungu ukhale pa inu. Amen. Amen. Lazaro anamwalira kumbuyo Yesu atapita ku Yudea. Lazaro anamwalira anatama siku atatu kununga la namba la folo akutumiza. Yesu ananena kuti ndakondwa pakumva ripoti Yesu amwalira koma ine ndikuona sana mwalire wakona tulo ndipita kumene kukamutsutsa. Ayuda anayamba kuseka. Yesu atafika anayamba kumuza kuti iwe Yesu ukanakalapo mkwezi lako Lazaro bwezi sana mwalire. Yesu ananena wakona tulo ananena tiyeni kumanda. Yesu anapita kumanda. Manda anali ambiri koma anasankha manda a Lazaro amene anati Lazaro tsuka. Atatsuka Lazaro anamuvula sanda ya imfa imene anamukulunga pa kumwalira kwake. Lazaro anali ndi moyo kutanthauza kuti Yesu amapanga chinthu cha feki kukhala cha original. Ngati banja lako likuvuta, mwamuna wako akugona kunja kwa nyumba, anthu akukuseka kuti tione mmene mwamuna wake angachokere kumachimo azapeza chisomo cha Mulungu chamugwera mwamuna wako. Sanka bweresa nyama wayamba kubweresa nyama, sanka bweresa masobo wayamba kubweresa masobo. Musadandaule. Tamuza neba nuti neba. Neba. Kulira kwako simu yaya. Kulira kwako simu yaya. Haleluya. Amen. Tiyeni tipemphere. Atate mzina la Yesu Kristo muyenera ulemu ndi matamando ana anu amba utenga mu dziko la Malawi. Amalawi mvera nkhani ya Lazaro. Musataye mtima kuti Mulungu sanga akupaseni chilichonse. Musataye mtima kuti Mulungu sanga akumenyera nkhondo. Exodus 14:14 Mulungu azamenya nkhondo mu dziko la Malawi. Ife tili chete kaya mabanja akuvuta Mulungu akasema banja muzina la Yesu Kristo. Aliyense amene wamva pemphero ili mu dziko la Malawi komo lake la kumwamba likasebuke by force by power. Ndipo nikulengeza chipulumuso mma generation atu muzina la Yesu Kristo. Amen. Nali bale wanu Stanford Sinyangwe wa mpingo wa Pentecostal Assemblies of Malawi ndikukufunirani zabwino zonse. Mwinati mavutika panyanja ya sauso tina mondwe akuopya amalondola zuwa koma muziko la ngwilo zitachoka kunguzo tizazindikila bwino pa inu pasogola Malawi pa sogolo mene mawabwela pamene oyela azafika kwawo tizane nantano zabonjesa kwa tizazindikila bwino pasogo 099-791-7922 imanangala anga ngati mkulowa palanchi awa lowani ndi chisomo cha Ambuye. Amen. Amen. Menemu ndi mene tayambira programu yathu ya lero ya chuchuchu pano pakanema wa Times. Lero lino tikucheza ndi mkulu ameneyo mtumiki wa Mulungu ndipo ambiri ndizote kudziwa kwambiri ameneyo makamukumtsatira makamaka pa masamba a mchezo a WhatsApp komanso Facebook
page ndipo anthu ambiri amangoti Prophet Habakuku kodi mkulu ameneyo ndotani chikhalidwe chake chotani utumiki wake kudamba bwanji tikhale limodzi program ya chuchu pano pakanema wa times dzina langa ndine samkalini Yes. ndimene mulili Imene ndilili. ndimene matumikira chocho Imene ndimatumikira. misika komanso malo osiyanasiyana Zipatala. oma kafikaso Ya prison. Wana school ngati wascom. Ndimayenda. Student Christian Organization of Malawi. And I have my own ministry, Prophet Foundation upon Malawi. nditi ndikuti zambiri zimene Prophet wa akufotokoza pano tikhale limodzi mpulogalamu ya chuchu kuti inuyo munitsatire bwinobwino. Dzina langa ndine samkalimira tikhale limodzi. Takulandirani. Ndaziwa bwana. Mwaziwa re? Ndaziwa kuti mwandilandira. Zikomo kwambiri. Nakupezani mulalikira. Ni ntchito yanu imene? Ntchito yanga ine. Kufalitsa uthenga. Kufalitsa uthenga ntchito yanga. Anthu akudziwani iniyo ngati Prophet Habakuku. Tiwuzeni bwinobwino dzina lanu ndinu ndani komanso kodi mmachokera kuti? Dzina langa ndine Stanford Sinyangwe kwatu kuchitipa Mselema nabadwa 1977. Abambo anga anamwalira kwa machaka sikuchikumbukira. Zina la utumiki ndimachedwa Prophet Habakuku. Ine naitanidwa maitanidwe ndi Mulungu. Koma kwanu kuchitipa? Yes. Ndiye kumudzi kuchitipa? Kumudzi kuchitipa. Ndiye mmapezeka kuti panopo? Nimapezeka Kurumbi. Panopo mukhala Kurumbi? Ya ndikumene kutumikira. Mutumikira Kurumbi? Ya. Mutumikira ngati ndani? Prophet kapena? Ndikutumikira ngati mbusa nditu. Mbusa? Yeah. Wa mpingo wanji? Pentecostal Assemblies of Malawi. Pentecostal Assemblies of Malawi. Kurumbiko? Ya. Paboma parumbi? Ya. Kamudula paom. Kamudula paom. It means Pentecostal Assemblies of Malawi. Ndiye modi niyo ndinu mbusa? Parumbipo ndinu mbusa inuyo? Yes. Mwini nkhosa zanu nditu? Mwini nkhosa mpingo tayamba posa chedwa sinamange tikadali kuyamba chiyambi. Ndiye mumapempherera kuti? Timapempherera mu nyumba mwa Achiyalede. Achiyalede? Anyapiri. Achiyalede acha? Manguti Achiyalede? Achiyalede Achiyalede ku women ministry. Chabwino. Tsopano mwati ndinu mbusa wa Pentecostal Assemblies of Malawi. Yes. Komano anthu awo makudziwani kwambiri kuti Prophet. Zukhala bwanji? Amandiziwa kuti uyuyu ndi Prophet chifukwa ndine mbusa Mulungu anayikisaso mphaso ya uneneri. Chifukwa chati anamandiziwa kwambiri ndikuziwika dzina la kuti Prophet Habakuku chifukwa cha ministry imene imachedwa Prophetic Foundation Ministry upon Malawi. This ministry is not a church, it's a ministry. Ndimafuna mkamayankhula mudzayang'ana Malawi yawo amene afuna kutsatira bwinobwino kwambiri. Yes, this ministry is not a church, it's a ministry. I work with different dominion. This ministry, our purpose is to harvest those people from kingdom of devil to the kingdom of a living holiness. And the other purpose, we encourage people. Ndimafuna muyankhule nchichewa kuti Amalawi ena amene mwina chizungu sanga chitsate bwinobwino ngati palibe otanthauzira azikutsatira bwinobwino. Yeah. Cholinga chathu ku ministry imeneyi ya uneneri ndikukolola anthu kwachosa mufumu wa Satana kwalowesa mufumu wa Mulungu. Cholinga china tikuwapereka Amalawi mu masomphenya chifukwa anthu ena amagwira ntchito ya boma popanda masomphenya kachizungu without a vision. Popanda kukonza sogolo lawo without beautify their future. Uzapeza kumaliza retire amanga nyumba ndalama alibe. Pachizungu timati we must create a future of our tomorrow. Chabwino sopano ndikubweze ni mbuyo inu ndinu mbusa komanso tikumva kuti mene mukunena kuti muli ndi mphatso ya uneneri
kapena kuti prophet. Yes. Ku mpingo wanuko anavomereza kuti mudzikanenera mudzipanga za prophet. Mupingo sanga chinga chifukwa uneneri unalembedwa m'Bible kuli mphaso zosiyana ena zakhala maneneri, ena zakhala ma apostle, ena zakhala ma evangelist, ena zakhala nazo mphaso zonse. Ko ndiye inu muli nchani? Ndi mphaso ya evangelist, ya uneneri, ya uphunzitsi, ya ubusa, kuyimbanso ndi mayimba. Ko ndinu mbusa? Yes. Ndinu uneneri? Yes. Ndinu evangelist? Yes. Ndinu mphunzitsi? Yes. Komanso ndinu oyimba? Yes. Zonse 5 ninazo. Zili mwa inu zonsezo? Zili mwa ine. Tsopano kuti mufike poti mpaka na kukhala prophet kapena mbusa zidayamba bwanji tangu ndipatsani history imene zidayambira pati? Ine nditapulumutsidwa mu 2021 kufikira 2024 ndi pamene chikhristu changa chinali chokhwima. Ndinakwera kuphiri kapemphera kasala kudya 3 days ndi mamasula masulo kuphiri kuti pene Kulwakwa kuti kuchitipa. Kuchitipa. Nditamaliza fasting yanga ma 5 koloko pamene namva message ndithu kuti ndakuzoza ukhala prophet. Basi nena sesereka phiri kumapita kunyumba ndagona nanyamuka 12 koloko kuyamba kupemphera usiku pakana 4 koloko ndi pamene namvera message yochokera kumwamba. Kuphiri kwanko? Kuchitipa kwa kuti iweyo kuyambira sopano ndiwe Prophet Habakuku zina la utumiki. Andi kumawa mamawa nalawirira kukagawa utenga kuchipatala mawoti kulalikira mawu amachiliso ochokera mu Luka chapter 8 ndi 43 pamene mkazi amene amakesa mwazi anataya chuma kwa sing'anga sana chile koma atakakhuza mwinjiro wa Yesu kukesa mwazi kunata. Yesu anati chikhulupiriro chako chakuchilisa. Pamenepo ndi pamene mzimu wa Mulungu mnandionesera mayi wina kuti umudzuza. Ina mudzuza kuti mayi nyamuka ngakati ti muchipatala ndikuona banja lako likuvuta zili chonchi. Mayo anali wa ukameme ndamuyiwala ndi Yerusalemu yake koma analira kwambiri. Anaona kuti zimene ndamuuza ndi chindunji ndendenene kuyambira pompo ndi pamene Mulungu anapitiliza kundipasa mphaso imeneyo kuti ndipitilize kunenera mavuto a anthu mabanja amene sizili bwino tinenere. Moti inuyo manenera inuyo? Yes, ndi manenera. Mulungu amandiyankhula ndithu. Chifukwa tikucheza nanu chifukwa chakuti anthu ochuluka kwambiri amakutsatirani pamasamba a mchezo pa WhatsApp mwindi magrupu menepopo anthu ochuluka limenepopo komanso pa Facebook page anthuso kumakutsatirani ndithu maklipi anu ndoti anthu akumatsatira. Ndi nchifukwa chake takutengani pano pa Chuchuchu kuona kuti timve kodi Prophet Habakuku kodi ndi ndani komanso adamba motani. Tsopano mukunena kuti uthenga wabwera kumene kuja kuphiri kuja ndinu mneneri kumanenera kuti tsopano mufike kuti musakhazikike mudziyenda nkumatumikira zidakhala motani? Vision of God asikana ambiri anapupuluma kwambiri mapupulumenti kukwatiwa wona ndi asika asimuna anu akukumenyani ngati ng'oma zako lipenga mkuyenda kwa maprofeti 20 Malawi yonse masungulira maprofeti ebanja langa sili kuyenda ndima 50,000 amira kofari amena alibeti hivi mama kulati tiyani ana Mulungu tigonje timulandire Yesu. Ine utumiki wanga ndi wa ubusa komanso feta kupezani musikatu uja ni musika wa nzuzu wa ubusa komanso ndi wa evangelist sakhala malo amoso ata kupita kukalonga kukapangisa msonkhano 1 week akapangisa msonkhano 1 week anthu akatembenuka mtima machalichi atumbise mbusa pamenepo iyabwerere kumalo kumena matani amatumikira mbusa komanso alingati missionary nditha kupita ukakhala mwina zaka 3 Blantyre kukatumikira utenga wa Mbuye mmaenda inuyo anthu akatembenuka mtima yes
ndima yenda ukatumikira koma ndikubwerera pamalo pa chechi ndikayenda ndima siya cheya ndemena masogolera onde masiya cheya kulumphiko ya kusogolera mukayenda kuja mmabwerera ndimabwerera pamalo moti Malawi muno mwayenda kuti ndikuti lanta ya kulunzu tinaliso kwa goliwo ku Grace Bandawe tinali ndi azibuso siyana we translate the word of God in our mother tongues, so we were at Grace Bandawe mmaenda mabomo siyana mode siyana ku Desanso tafika kacha utumiki wa Yesu ya Tanzania timafika kacha utumiki wa Yesu. A Prophet Habakuku ndinabona bwino ndithu ino kuti moyo wanu uli bwino ndithu sikuti pena pake mposokonekera. Ine moyo wanga uli bwino. Anthu ena makuonani ngati mwene wake pena pake mwina mutu ukumavuta sukumayenda. Amene akuona choncho asiye nine ndikuyang'ana ulendo wa kumwamba ndikuyang'ana ni chito imene Mulungu ananisankhira. Sanamba akunenapo ni anthu kuti mbuso osokonekera izozo nzochepa ngakhale anene nzochepa singana yankho kuti amanena olosamanena koma izozo nzochepa. Yesu anamunena angati yes moti mwa inuwe muli chilungamo ndithu mwa ine muli chilungamo cha Mulungu chimene ndachinyamula ngakhale buku lopatulika lina kuti palibe wolungama koma ife chilungamo tikuchifalitsa chindi mwini wake. Muli pabanja Prophet? Sindili pabanja. Munakhapo pabanja? Singanene kunakhalapo pabanja ndikutumikira chabe utenga wa Ambuye Yesu. Yeah. Munamba mwafusirapo ukhala muna nchikondi ndi munthu kaya musadafikepo ndi mwatembenuka. Kufunsira timafunsira kupanga nso zigololo tapanga tisana tembenuke mtima. Mwapangapo? Tapangapo zigololo kulezera koma chisomo cha Mulungu chatigwera tikutumikira Yehova. Nde mmene mudayambe kutumikira Mulungu simudapangepo kuti kukwatira iyayi? Mmene nayambira kutumikira Mulungu sinayambe nakwatilapo. Ya koma uyesesa kuti ungakwatire koma tikutikira chisomo cha Mulungu. Sinavetse mwati before musadalandire Yesu mudakwatirapo? Napanga zigololo. Mango panga zigololo? Ya. Koma no mutalandira Yesu tikufunisisa. Panopo mufunisisa kuti tingakwatira ndi pamene utumiki watu ulemekezedwe. Panopo mufuna mutakwatira kuti utumiki wanu ulemekezedwe. Ndiye simudakwatire? Sinakwatire. Vuto lukhaja? Timadikira mwini ukakhala muzigololo sumakwatira nsanga koma ukatembenuka mtima umadikira mwini Mulungu azayike chisomo. Ya. Mota pa mulibe even mayi wina amene? Ndilibe. Mulibe? Ndilibe. Usada kuonetseni Mulungu kuti mayi wotumika naye ndi amene? Akadali. Akadali? Akadali. Timadikira kwa iye. Mulungu sasa choka kumwamba akuonesere musimayi umafunsira weka ngati nthawi yakwana umakhandi compassion. Tsono mutha kutsimikiza ku mtundu wa Malawi panopo kuti inuyo mulibe banja? Ine banja ndilibe. Ndilibe banja. Mwati palibe so even munthu amene mukuyenda naye ngati ubwenzi yayi? Palibe. Palibe. Ine bwenzi langa ndi Yesu. Yeah. Chifukwa si anthu mwina nkumaona ngati kuti fa kunjako anthu mpakana ku masiku anga apitawo zidatchuka pa makripi kuti inuyo mudafuna mkazi mudabuza mkazi kuti mukumane naye mpakana kuntumizira ndalama mkazi anakudyerani ndalamayo. Ine ndine Stanford Simyangwe nimapemphera mpingo wa Pentecost Assemblies Malawi ndikudusa mzowawa muzi ndipempherera ndithu kunali mkazi medai mlenga tinapangana kuti tikwatirana mkazi ameneyo tinamvana ninampasa ndalama zokwana 80,000 pakatundu amene nimamugulira anabwera ku nyumba achibale amamuza kuti ukhazikike akana kuti singakwatiwe ndi mwana wanu. Izo nzochepa zinatha izo. Nakambirana ku nyumba zinatha. Munakambirana? Ku nyumba kwatu hapa family zinatha. Sadali mkazi wawo je? Analiko.
kunyumba na Yesu nkasi tunakambirana sinata. Mugari mnakambirana adali nkazi wa kunyumba. Mafuna kuti nimukwatire adakana kuti nisamukwatire. Ko mafuna mukwatire nkazi. Ya. Ko mutatembenuka kale ko. Entatembenuka ntima. Muda mpesa kuti nkazi amene. Nampesa kunyumba kwao. Sindi kufupi timabwerera 500 kafika kunyumba. Ko kuchitipa pale. Ya. Kafika kunyumba kwao mtunda ni 500. Profit 100. Ya. Ndizoona kuti muda mufusira. Ya ndimafuna kumukwatira. Tinamvana basi yeka wagaluka. Basi tinakambirana zata. Ine ndikupitiliza kutumikira Mulungu. Anthu amatenda kudya ni ndalama amene. Izo nzochepa. Ana tupitiza kutumikira Mulungu kudyera ndalama. Nzochepa kwambiri ife kuona maso pasogolo kwa Mulungu. Chabwino. Ya. Anaja zingati? Sininga nene. Prophet. Sininga nene. Kwa muda mukonda. Ndinamkonda sininga nene ndalama. Ndalama ndizambiri usapeza muntu akumudyera mwamuna mafiri milioni olo ndi nyumba mwamuna mamusira oti about 80,000 ndalama yochepa kwambiri ife tikuyangana maso kwa Mulungu. Yangana maso kwa Mulungu. Simpanga regret iso ya. Tukupanga kuyangana maso kwa Mulungu. Ya. Chabwino ndimafuna kuti tipite ku break. Tikacha umeneko tidzakhala tikupitiriza. Komwe sinapita ku break. Mutha kutsifa ka clip ndekadachuka kwambiri. Mutha kutsimiza ndite zidapita, zidachitika basi panopo mukupita chitsogolo. Sinapita. Satana adakuchenjererani kapena? Si Satana. Na clip ngati ndi Satana. Muntu ndi amene amakhala pa chilungamo. Pamakhala wina amaoneka ngati wa chilungamo. Pamene siwa chilungamo. Chifukwa buku lopatulika Yohani 8:32 mzazi wa chilungamo olo chonadi chiza kumasula. Ya. Okay. Nde ndimafuna Mulungu tambasula papa mutanthauza kuti nangasi anthu kalipo beka choti amene aja akuonetsa kuti ngokonda azimayi. Sanganene choncho ngokonda amene akunena choncho akupochola pamaso pa Mulungu. Azimayi ndi okondedwa ndithu. Fuko andamene mathandizira ukakwatira. Yes. Alendo akabwela kumafunika muzimayi apike. Ataketake. Alendo madzi apike wakumwa. Zimachitika choncho ngati asimbusa kumafunika ukhale ndi azimayi. Koma kumafunika amene tinatembenuka mtima ngati kufunsira azimayi. Sipembera kwa Mulungu kuti Mulungu asipasa azimayi olongosoka amene sadiyela amene sanga kugalukireni. Kuti mukakwatirana mutumikire nawo ntchito ya Mulungu pakana Yesu atani bwera. Inu amene anakugalukirani tingotero mishonte. Yes. Mwakondana kuti mukwatirane kena kugalukirani. Yes. Kusiyani. Yes. Koma atakujirani kaleza mbire. Yes. Kwa munaziwala mupanga forge ahead. Ndikupanga za Mulungu. Yeah. Ndathokoza mbiri tipite ku break tikhetwa sinjigawo chachiwiri. Ndathokoza. Tikumbutsane kuti iyi ndi program ya chuchuchu pano pakanema Wa Times ndipo lero lino tili muno mu mzinda wa Mzuzu mene tango bampana ndi Prophet Habakuku ambiri mmamutsata kwambiri ameneyo masamba a mchezo WhatsApp komanso Facebook ena mpaka na magrupu ndithu a Prophet yanu tinawo mprogramu ya lero amalalikira mu mzinda wa Mzuzu tinango wapeza ndithu ngobampana nawo ndeno timati mukhale pompo chifukwa tikhaiti kupita mchigawo chachiwiri. Prophet Habakuku tikulandeni mchigawo chachiwiri kuno kuboma kurumphere. Yes, kuchikuni. Kuno mati kuchikuni. Kuchikuni. Township ya Chikuni. Yes. Paboma parumpi. Parumpi boma. Ndiye pa nyumba pano. Pa nyumba pano. Mukamapita kukatumikira mumalosi siyana machokera puti pano. Ni machokera pano. Vanthu akamati ayi bwana kuno ku Blantyre muchamakapita mucha kuti mwenda mabomo siyana mumakhali machokera puti pano. Ya poyamba ni machokera kuchitipa. Ochabwino. Ya. Koma pano muli kuno sopano kurumpi. Ndili kuno kurumpi. Mene mukutitsatira patiti kuuzeni kuno kuti Prophet kuno kuti yayi. Ineyo sindili comfortable.
ndipitebe kunyumba kwathu mene ndimakhala kuti tidzapitirize program ineyi ya chuchuchu pano pakanema wa times, ndipo nchifukwa chake mwatipeza tili kuti tili kuno kurumphi pa boma. So a Prophet, anthu ena amene amakutsatira nino akhala akunena kuti a Prophet amene wawawa kuti mphatso yawo ndi ulaliki wokha, kapena ndi muja mwanenera muja kunena kuti paliso evangelism, kuchita masewero mnatero komanso mnati mata kuimba komanso mati ndinu mphunzitsi. Yes. Oho, ndiye mmathaso kuimba inu? Ndimayimba. Ndinoyimba? Ndine woyimba. Simudatulutsepo chimbale chilichonse yani? Ndatulutsa nyimbo ziwiri olo zitatu zonse. Yes. Yoyamba ndatulutsa mwaona mama ukana kuzioka chaluzo chakolanga wane chikuza sono. Yanambala tu ndatulutsa chikumubaba Satana pakuona Galisya bakuphalazika Yesu. Nambala 3 ndatulutsa Yesu senderani. Kuti pala mukuphalazika vanthu anyaka kudandaula. Satana kudandaula? Satana akudandaula. Amadandaula Satana? Leka nkapanga sumu ya chikumubaba Satana pakuona Galisya kuphalazika Yesu. Satana chikumubaba chimampweteka kwambiri. Mukapalalikira Satana ama zimamuwawa? Zimamuwawa. Zimamutanthauza? Taimba nyimbo mukuzikuimba? Ya chikumubaba. Chita kuone pang'ono tangu chita kuone kuti anthu akutsatireni akatero tikhe tikupitiriza. Chikumubaba Satana mwe, chikumubaba. Chikumubaba Satana mwe, chikumubaba. Pakuona Galisya bakupalaza Yesu. Chikumubaba. Pakuona Galisya bakupalaza Yesu mama. Chikumubaba. Tamusekelela bamama, tamusekelela mwe. Tamusekelela bamama, tamusekelela kumpando wa chifumu imwe. Tamusekelela mwe kumpando wa badada, tamusekelela. So kuimba mchamba chaji ichi wolo mungu imba ndimayimba chamba chalege. Nyimbo zina si chamba chalege koma zonse zimalemekeza Mulungu. Ndita kuimba chamba cha mapiano koma ndikulemekeza Mulungu. Chachikulu kulemekeza Mulungu. Ndita kuimba nyimbo za malapu koma kulemekeza ndani za malapu ziliposo koma kulemekeza Mulungu. Chitakuona za malapu pang'ono Mungu chepo ya malapu imodzi yote katero tipite ku mafuso ena. Ndimayimba kuti ndinu hoyela palibeso wina, ndinu hoyela palibeso wina. Tate watu wakumwamba zina lano likwezeke pano pansi ndi kumwamba. Angelo kumwamba amayimba nthawi zonse amalemekeza zina lano amati hoyela hoyela. Alemekezeke tate wakumwamba. Umakonda lete ambuye asana bwere tikhale lete magelo timanena kuti ndima lete ukafunda kuwina nkhondo khala lete ukafunda kulowa ntchito khala lete nkhondo ikamabwera khala lete imene ya malapu imene ya malapu yosangalatsa chabwino. Prophet pano ndipo pano mutumikira anthu ambiri kwambiri komanso muli ndi ana anu muuzimu. Yes. Tubwera kuno timaona anthu akungoti muli a Prophet Habakuku Wa komanso even patawuni paboma parumphi anthu amachitona kuti awoto ananga muuzimu. Koma anthu ena amanena kuti inuyo musakasaka ndalama. Nzoona kuti kapena muchita izi kuti muzipeza kanga cheke. Mutumiki wa Mulungu simopezera ndalama. Mutumiki wa Mulungu tikutumikira kuti anthu atembenuke mtima akalowe kumwamba. Ndi passion. Is a passion. We have kale a passion. Pamene tanyamula kusweka mtima pa utumiki. Siti kutumikira chifukwa cha ndalama. Koma anthu amene akutiona tanyamula kusweka mtima
pa utumiki ndamene chuma chawo atakusapota ku utumiki wa mulungu. Anthu amasapota kwa sing'anga, amasapota kumahule, koma atumika amene tanyamula passion ya ntchito ya mulungu alibe nafe ntchito. Koma ngakhale alibe nafe ntchito tikutumikirabe utenga wa Ambuye Yesu, kuwauza anthu kuti Yesu anafa, anakesa mwazi kuti ifeyo tikatani tikaomboledwe. Sitingapange force anthu kutiperekani chuma chawo kumene amasaka chuma chawo sinaliko, koma onse amene mulungu akhuza kutiperekani chuma kwa atumiki anga amapereka. Ino simkakamiza? Sitikakamiza. Utenga wa mulungu sikukakamiza. Is a passion. Chifukwa anthu ena zili kunamveka mpaka na kakripi kunena kuti inuyo mbamuza munthu kuti aitumiza ndalama kani msungu anachita kujoka. Sono ndiwe wakuti amene ukufuna kuti ukale swito wa ine ndikukwatire tisitumikira tonse ntchito ya Mbuye. Ndiwe wakuti mami, ndiwe wakuti iweyo, ndiwe wakuti ndikuziwe, ndiwe wakuti uzabwera liti. Ine ndimakhala kulumbi kuboma. Uzabwera liti ngati umandikondadi ubwere kulumbi kuboma. Usaone pamene ndimakhala ndisakuonesa kwa zibusa anga kuti uyuyu afuna ndimukwatire ngati uli serious. Ngati ndi mayesero mulungu azatikanda, koma ngati si mayesero ubwere weka, ubwere ndiziwe kuti ukundifuna kuti ndikukwatira. Utumize ndalama 10,000 pa Airtel Money pa ndalama yanga apo ndikhulupirire kuti uyuyu afuna kuti ndimukwatiredi. Utumize, sindikukupasa punishment, ayi utumize uonese lavu pa nambala yanga imene unaimba poyamba ya 0997917922. Utumize mawa nisavomereza kuti uyali serious. Ya izozo ndi mayesero pa utumiki pakano kumani ndi mayesero. Mwina atakutumizira asikana kukufunzira ukakana ukamawakana mwakakamiza mbamene umanena punishment yoti mwina angakusiye. Nde amakama yesero amene ya amakala yesero. Mayesero kwambiri. Mutumiki wa mulungu pakana yesedwe. Ali yense pakana yesedwe, achina Peter, achina Stefano, Yesu yemwe ndi example watu ana yesedwa. Ndesizoona kuti noyo ndinu ukonda azimayi koma kungoti anthu amangokuyesani. Kukonda azimayi sikufunika pamaso pa mulungu chifukwa ife ndife atumiki. Anthu amanyazisa chabe zina la mulungu kuti uyuyu mtumiki ndi wokonda azimayi pamene sizili choncho ayi. Ya chabwino nje magripa ajawa ndikuti anthu amangokuyipitsani mbiri. Aya amayipisa mbiri. Koma timamva mawu ngati mawu anu. Amayipisa mbiri technology amasikwana. Technology amasikwana. Muri si mawu anu amene ajayi. Amayipisa mbiri. Ifeyo akati yankhula na fenso tima wa yankhula. Kuyankhula kwatu ndi mwina kuti angatisiye ndi pamene timapeza akukakamira Satana. Akakakamira chinthu safuna kuti akusiye nsanga. Wamafuna kuti awononge koma zimatengera chisomo cha mulungu kuti zinthu izi zisiyidwe. Chifukwa timamva mulero kuti ngatuma ndikonda dineyo tumiza 10,000. Ayi anthu amangwika mawu tikungwaso ndimamupanga punishment kuti mwina asiye, ndingachule 10,000 mwina asiya. Asiya asandiyambirenso chifukwa chakuti ineyo sina itanidwe ndi mulungu kufunsira akazi. Ndayitanidwa ndi mulungu kulalikira za salvation, anthu atembenuke mtima akalowe mufumu akumwamba. Ntchito imene ikuyenda bwanji yotumikirayo? Ntchito ya mulungu ikuyenda bwino. Kutumikira kuona udwala kusipatala kumatumikira each and every day. Koma support bwanji umabwera motani nanga si mene mwakambiramo simaona sinobwera pano pa nyumba ya ndini support ndini ana anga mu uzimu amene ndimawapempherera. Yes. Mulungu akutusala ule kuti uzadya chani ndikapemphera kuti mulungu munyumba mwanga mulibe chakudya usapeza wina kuniimbira phone akutinda kutumisa ndalama 10,000 ndikutokoza mulungu kumagula zinthu masuku akutani akumapita. Ndipo pa nyumba panopo ndiye kuti mulibe njira inayo sopezera ndalama ina. Njira yopezera ndalama ndilibe, si ineyo ndikutumikira. Kutumikira basi. Njira yopeza ndalama palibe, koma ine ndikutumikira anthu kuti akalowe kumwamba. Amene akonzeka kuti ati mpase mtumiki wa mulungu ndalama asamavutike. Olo timutuluse mu nyumba imene makala timwikise ina
kuti tidalisike zikala kwa iwowo koma ine ndikukakamirabe kutumikira Yesu kaya zivute andu adzingo kudalitsana kaya zisavute ndikutumikira Yesu azindidalisa koma osamakakamiza kuti pakana lidalise ayi koma no adzingo kudalisa azikhuzidwa okha mulipira zingati ndikulipira 6,000 chabwino ya koma ndikufunisisa kwambiri kuti ndilowe nyumba ya 30,000 or 35 kuti azibusa anzanga akabwela sitakasuka kumabwela azibusa ananga akabwela asitakasuka ndi ambiri azibusa amene timaziwana nawo timatumikira limodzi asitakasuka chabwino okuti swana so amene mmatumikira pa uzimu akabwela so azikhala kuti akasuka ya asitakasuka ya chabwino tiyamike kwambiri Prophet Habakuku anthu ambiri nanena kuti amakutsatirani kwambiri pa social media WhatsApp page komanso mpaka ndithu ena pa Facebook amakutsatirani ena amatenga ma clip yanu ndithu mauthenga anu aja kumagawana tinaona ngati kuti titabwera kunoko kuti ticheze nanu timve bwino mbali yanu komanso pezi makhalira ndi kuti tichite bwino koma ndisakutsekereni mauku kamwa nkutheka kuti pali pena pake muona kuti akoma ineyo ngati mtumiki zomandivuta kwambiri amalawi akutsatirani ana anu across the country komanso ena mwina abroad akuonerani pano muwauza zotani mwina pena pake sipali bwino mmafinyika ine ndikufuna ndiyankhule kuti ine utumiki wanga ndikufuna support yanu support kandi zovala kandi chuma sikuti ndasauka ayi pakuti mtumiki wa Mulungu ayeneleka kudyera kunkhosa zimene akusitumikira because I have carried a passion because of the work I've carried the gospel of Jesus Christ, the gospel of salvation. So you must support your money, you must support everything upon my ministry. God shall bless Malawi, God shall open door of grace upon Malawi. Ndikukulimbikisani pitizani kusapota asitumiko siyana osati nendeka pali osa ukamene amuna awana mwalira mawido pali amene sayenda alibe miyendo pali azigogo tiyeni amene watu wasapote tizaona ukulu wa Mulungu ndipo Mulungu aza kudalisani chomaliza kuti Mulungu adalise a present atu ndi maminista onse shalom awadalise now tumene kuti anthu apa kudziwaniso ngati prophet kuti na matha kunenera ndithu ena ake amatipatsa umboni kuti ayi ndithu adanenerapo ine komanso ena adi mukapempherera wapempherera ndithu zinthu kumayenda timaona pa social media clip ya sapato mshop kuti basi mdamuza munthu munake shop kuti kupempherera muja nkugulitsa mulapitsa kupeza chuma kuchenza kuti anthu akutsatirani komasama kudalirani mungandinenerepo ineyo kunenerera kuti ayi mene ndikuonera inuyo kuna palizote zimenezo zimatengera mavumbulutso a Mulungu zimatengera mavumbulutso a Mulungu kubwera kumene mwabwera pa nyumba pano Mulungu akudaliseni ndi uneneri wa ukulu okay ya ndikunenera daily time news pita pasogolo akumonenera mkatero amen pita pasogolo amen ya chabwino tsopano tikupita kumapeto a programu ya lero koma nonkutheka kuti ana anu ena akudutsa muzovuta zowawa kwambiri ndipo akaona inuyo amati ilo ndi thandizo lathu lopezekeratu tifuna mwapempherere kuti achite mwayo ena amene mwese simndikuenda live koma futi muli pano tiwapempherere ndisana wapempherere mungavomereze kuti ndiyankhule ndakatulo mufuna ndakatulo ndi makayankhula ndakatulo ndi pamene ndisilise pemphero chabwino ndi tipange mwamanguma kufa nthawi yatha tiyambe ndakatulo yayifupi tiyambe ndakatulo ndifuna ndiyankhule ndakatulo yanga Amalawi vuto lako simuyaya vuto lako simuyaya ngakhale adani ako akuseke Mulungu akabwezelesa zimene Satana analanda adani yako azalemekeza Mulungu wako vuto lako simuyaya
kumbukirani Lazaro anamwalira nayamba kununkha koma Yesu anamudzutsa nakhala moyo. Vuto lako simuyaya, vuto lako simuyaya, ngakhale banja livute amalawi gwada upemphere uona ulemerero. Amen. Ndakatola mene Ndakatola ndemwati ulubanja livute agwada apemphere ambuye amayanga. Ino munagwada kale ife timagwada kupempera kuti Mulungu azatipasa. Azatipasa. We believe. Manena kwamba pacha sanapereke. Yeah, we believe. Mulungu asapereka. Chabwino. Yeah. Muli poto nyumbamo kuti atati wabwera munthu omayi athopika. Olwana anu akabwera kuzopika. Alimo ochepa. Alimo ochepa. Yeah. Kutanthauza kuti anthu ena atati akudalitsani sipali vuto ya. Sipali vuto. Sipali vuto. Sipanga khale vuto. Ndiye mmatini somma pangasoma makomede. Makomedes. Ndi mapanga makomedes nditu. Yeah. Chifukwa kene kali kwose zonse kuti zambiri mmachita. Ndi mapanga comedy. Mapanga makomede. Munthu ochita comedy ndisapanga sikulina ulendo wina. Ndisapanga sikulina. Sabwera sikulina comedy ndisapanga. Si ulendo mwabwera ndi ulendo wachiwiri uwu wachitatu kusakala makomedes. Chabwino. Yeah. Chamiki kwambiri Prophet Habakuku. Chimene chasala ndi pemphero. Ndi pemphero, yes. Yeah. Komsebele kupemphera timaliza pemphero. Mmakonda kuma pempherera opena mwina mkamalalikira munja basi kulimbikitsa Malawi nkumatchula so mtsogoleri wa dziko chimakhala chani? Kumkonda mtsogoleri wa dziko azikhala wapa mtima kumkonda chifukwa ndi tate wathu ndamene amatisogolera mu dziko timamkonda kwambiri. Timamkonda kwambiri. Osati mupeza njira nena kuti mukafikire kwa mtsogoleriko kuti muna mtakumana naye kapeta. Ayi ife timakumana naye kuzera mpemphero mu spiritually mutimalowa timampempherera. Mulungu mutetezereni mudaliseni ma minister onse amene magwira ntchito za boma ma department osiyana amene magwira ntchito za ma NGO ma department osiyana ambuye muwadalise timapemphera. We bow our knees and start praying. Yeah, because we love our president. Yeah. Yeah, tathokoza kwambiri Prophet. Pemphero lichitsopano akudikirira ana anu muzimu akudikirira pemphero lichamwira mwapempherere. Tipemphere muzina la Tate ndi la Mwana la Mzimu Woyera mutatu wanu muli pamodzi. Ambuye tadza pamaso panu ana anu Yehova mu dziko la Malawi akugwira zintchito zosiyana ma department osiyana adaliseni ma business osiyana adaliseni. Dalisani wolemekezeka a president atu a Lazarus Makafe Chakwera ni ma minister onse ma department osiyana ni ma MPs ni ma kansalala ndi Malawi Defense Force ndi a Daily Time News na wonso mwadalise mukatamandike kalonga wantendere pamene tinayamba nawo pa chiyambi tafika pa musirisiro ndipo kanema ya kumwambanso ya jambula. Mutamandike mulemekezeke kalonga wantendere amalawi pamene kumva utenga umenewo amene mabanja akuvuta mabanja akazikike amene akulezera asiye kulezera amene Yehova akuzunzidwa ndi matenda achirisidwe monga kwalembedwa Yeremia 33:2 kuti undiitane ndisakuyankha. Taitanira pasina lanu mutiyankhe pamene ansatu a Daily Time akubwerera mumbuyo mwatetezere pa njira pasakhale ngozi za kumidima atetezedwe ndi mwazi wanu muzina la Yesu Kristu ndipo Malawi akalande chipambano kwa inu kukhale ulemu ndi matamando kwa nthawi za nthawi. Amen. Amen. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Ayi. Tiyamike kwambiri Prophet Habakuku pajeje mumalilosa mumatindani. Zina langa ndi Stanford Sinyangwe. Zina la utumiki ndi Prophet Habakuku koma zina lina ngakhale munene kuti Kenani. Ife pagulu lathu la Chimambwe Kenani kutanthauza kalamba nguzi wowoloka misinje ngakhale misinje itadzadze amawoloka. Ndiye inu amene. Ineyo pano. Tathokoza. Ambuye akudaliseni. Tathokoza kwambiri. Ambuye akudaliseni. Menemo ni mmene tamalizira programu ya lero ya chuchuchu pano pakanema wa Times. Tidali kuno ku Rompi. Tachokera ku Mzuzu kuja kumene tayambira ndipo tamaliza kuno ku Rompi. Kutsatira Prophet Habakuku amene anthu ambiri mukuwatsata pa social media
ndipo ine ndikudziwa kuti kucheza kwathu mwadziwa zina zimene simmadziwa za iwowa, komanso kwa amene mmalimbikitsa nawo ndi kuti mmalimbikitsidwa. Dzina langa ndine Sam Kalimira, ndipo amene amajambula programu iyi ndi Bernard Muhone. Kuti zifika malo ano walitengera ndi Suzo Gondwe. Mwakomanonse.